Dymaf cwestiwn. Cwestiwn cymharol fyr, ond yn werth 6 marc cymharol hael. Fel arfer, na gynghori chi i'w darllen trwy 3 gwaith cyn mynd ati ar cwestiwn. Felly derin ni ddisgwyl am eiriau allweddol. Yr un cyntaf amlwg yw grymoedd. Dylai fod yn amlwg erbyn nawr fod y cwestiwn o'r rhan mecaneg o'r papur 1-2. Felly, mae am grymoedd, a mae'r cwestiwn yn gofyn I ni am y grym I cyd-effaith o'r 3 grymoedd. Yn fwy cyffredinol, mae'r cwestiwn am fectorau. Bod y gair fector ddim yn y cwestiwn, bydd yr arholwr yn gobeithio byddwch yn deall bod grym yn enghraifft o faint fector, neu maint corfforol a all gael ei medeili fel fector. Defen ni fynd ati. Dydyn ni canolbwyntio ar gair allweddol yma, y grym cyd-effaith. Mae rhaid I ni gwybod fod grym cyd-effaith yn meddwl swm, felly mae beth byddwn yn cael pan fyddwn yn adio nifer o rymoedd nid nifer o fectorau a'i gilydd. Yw wneud hynny felly. Dynodwyd y 3 grym gan y llythyrau mawr L, M ac N. Sylwch ei bont mewn ffont beiddgar. Mae'n bwysig iawn I ddilyn nodiant i'r arholwr. Cofiwch pan yn ysgrifennu fectorau gan bod ni'n methu dangos ffont beiddgar mewn llaw ysgrifen, mae rhaid I ni tanlinellu ein gwerthoedd fector gyda tanlinelliad sgwigli. Felly dyna'r meintiau o L, M ac N yma, a hefyd y fectorau sylfaen I a J. Gall hyn ymddangos fel manylyn bach, ond gan gael y pethau hyn yn iawn, mae'n dangos i'r arholwr eich bod yn deall cysyniad fectorau. Os na ddefnyddiwch y nodiant cywir, ac mae hyn yn beth cyffredinol mewn mathemateg, bydd yn awgrymu'r arholwr nad ydych wedi deall y cysyniad yn llawn. Felly, enghraifft, os nad ydych chi'n tanlinellu'ch fectorau, mae'n awgrymu nad ydych chi wir yn gwybod pam y dylech chi eu tanlinellu, ac mae hynny'n awgrymu nad ydych yn deall y gwahaniaeth rhwng meintiau scalar a vector. Byddai hyn yn broblem sylweddol mewn rhai cwestiynau os nad yn y cwestiwn hwn. Felly, grym cyd-effaith. Mae'r grym cyd-effaith yn meddwl swm yn y sefyllfa yma. Ni wedi adio 3 meintiau gilydd ac yma fi heb wneud unrhyw beth cymhleth ond ysgrifennu I lawr y swm fel gallwch weld. Yr unig peth sydd angen I ni wneud yw I dacluso lan yr ochr dde tipyn bach. Yn y ffordd algebraidd a feddwl mae angen I grwpio termau tebyg a'i gilydd. Felly roddaf yr I's gyda'i gilydd, y J's gyda'i gilydd, a wedyn tacluso lan tipyn bach trwy symleiddio'r rifau yma mewn bracedi. Trwy talu sylw ofalus i'r wyddon byddwn nhw'n cael hwn. Felly, y grym cyd-effaith o 3 vector L, M a N yw 9I minus 40J. I achub peth o ysgrifennu ysgrifennaf y swm yma, y grym cyd-effaith fel R, defnyddio'r prif lythyren eto, ffont beiddgar R. A'r grym cyd-effaith o 3 vector yw 9I minus 40J. Dyna ran algebraidd fwydd o'r cwestiwn. Felly cam 2. Ail ysgrifennu y grym cyd-effaith yn flin, 9I minus 40J ar y chwith. Beth byddai'n awgrymu chi wneud nawr, ni ofynnwyd I ni wneud hyn yn y cwestiwn, flasyniad diagram. Mewn mecaneg, dylem flasynio diagram am y ran fwyaf y cwestiynau byddem yn ei wneud. Mae diagram yn bwysig mewn mecaneg, a byddaf arholwr yn elfen gweld diagramau. Y mantis I chi yw bod diagramau yn ffordd llawfer o esbonio beth chi'n wneud, a mae'n helpu chi delweddu beth sy'n digwydd. Mae hefyd yn eich helpu I gyfathrebu ac I ddangos i'r arholwr yr hyn rydych chi'n ei feddwl. Mae gennym ni y vector 9I minus 40J, ac yn ein diagram sy'n dangos y ddechrau x ac y cartesiaidd bydd y vector yma tua yma. Felly, brasynif y vector fel arwydd coch. Mae cynffon yr arwydd ar dafiad y grid cyfansoddiad XY hwn. Sylwch fod dim angen darlunio rhifau ar yr echelynau. Weithiau, bydd myfyrwyr yn darlunio par o echelynau perpendicular, a wedyn byddant yn rhoi rhifau ar yr echelynau,
gyda mesiflen, ond nad yw hwn yn angenreidiol. Yn bendant ddim yn y cwestiwn yma. Efallai bydd y farwolwr ddim hyd yn oed yn rhoi papur sgwaf neu graff i chi, ac felly sdim angen wneud hwn, sdim angen creu gwaith heb angen i'ch hunan yn ystod yr aroliad. Felly dangosaf yn y diagram yma fod y fector yn y pedwerydd cwadrant, y cwadrant gwaelod i'r ochr dde. Felly mae hwnna 9 ar draws a 40 i lawr. Ceis i ddangos yn fras lle byddai'r fector. Cyn belled â fy mod i'n cael y cwadrant yn gywir, mae hynny'n ddigon da. Gofynnir i ni nawr gyfrifo maint y fector. Gobaith yr arolwr yw eich bod chi'n gwybod bod maint y fector yn golygu hyd y fector. Nawr, nid yw fy diagram yn helpu yma mewn gwirionedd oherwydd wrth gwrs nid yw fy diagram wedi ei ddilynio i raddfa, ac nid wyf wedi nodi unrhyw rifau'r echelynau. Hyn yma angen i mi ddangos yma yw bod maint y fector yn cael ei gyfrifo gan ddefnyddio theorem Pythagoras. Bydd rhaid i mi gymryd yr ail isfod o'r swm o'r sgwariau o'r elfennau x a y, y fector. Mae'r gydran x yn 9 ac mae'r gydran y yn negyddol 40, felly rwy'n mynd i sgwario'r ddau swm hynny ac yna i adio ei gilydd. Mae'n debygol bod yr arolwr wedi dewis un o'r cydrannau hyn yn fwriadol i fod yn negyddol, i weld os yw hynny'n eich dal allan, a ni ddylai wrth gwrs. A chan eich bod yn ysgrifennu hyn i lawr, y peth clyfr i wneud a eich rifau wrth ei roi mewn i fformwla Pythagoras yw i ei roi mewn cromfachau p'un ydyn yn positif neu negyddol. Ar ochr chwith y violet mae gen i y fector r ac arwyddion modulus o'i gwmpas sy'n dangos mod yn edrych ar y maint y fector. Mae 1.2 yn bapur a chyfrifiannell, felly gallaf jyst rhoi hwn i mewn i'r gyfrifiannell i gael ail isfradd 1681 i fod yn 41, rhif cyfan. Erbyn y pwynt yma, mae'n amlwg fod yr arolwr wedi penderfynu rhoi rhif cyfan i ni. Mae'r arolwr wedi dewis rhif triphlyg Pythagorean fel sylfaen ar gyfer rhan o'r cwestiwn hwn. Un peth arall i'w wneud cyn i mi symud ymlaen, o gam 3, mae angen i mi nodi mewn i'r unedau priodol, sef newtons ar gyfer grym. Fy arferiad personol yw ysgrifennu enw'r uned yn llawn yn hytrach na'r talfyriad arferol yn unig, sydd yn yr achos hwn yn brifllythyr yn n. Mae chydig yn rhydd fyslyd os oes gennych ormod o lythrennau noeth na'r nofio o gwmpas. Enghraifft yn y cwestiwn hwn, defnyddiwyd y brifllythyr yn n eisoes fel nodiant i un o'r grymoedd. Mae'n ymddangos bod potensial am ychydig o ddryswch gan wneud ysgrifennu enw llawn yr uned fesur yn syniad synhwyrol. Felly, mae gennym y maint, nawr gallwn symud ymlaen i'r rhan nesaf. Yng ngham 4, mae gennym unwaith eto y grym cyd-effaith. Mae dim nawr am ddarganfod cyfeiriad y grym. Dyma lle bydd y diagram yn ddefnyddio, gan y bydd yn arbed llawer o weithio allan a llawer o eiriau eglurhad i ni. Rydw i'n mynd i weithio allan yr ongl hon, yr un dydw i wedi ei ddangos gyda'r arch las yma. Mae'n gwneud synwyr i fesur yr ongl o'r uchelyn x. Fe allan ni fod wedi marcio ongl arall, enghraifft o'r echel y, ond gydag ychydig bach o brofiad, fe welwch fod cyfeiriadau yn gyffredinol yn cael ei roi fel onglau wedi ei gwneud gyda'r uchelyn x mewn diagramau fel yr rhain. Felly byddaf yn gael yr ongl anhysbys hon yn theta, a'r hyn y mae angen i ni allu ei weld yw bod theta yn un o'r onglau cronedig mewn triongl ongl sgwar. Dyma ddwy ochr fyrrach ar y triongl mewn gwyrdd. Mae hypotenuse y triongl ongl sgwar yn cael ei ffurfio gan y fector r, ac felly hyd yr ochr honno yw maint r y gwnaeth yn weithiau allan yng ngham 3. Fodd bynnag, nid oes angen hynny arno. Byddai'n fwy diogel mewn gwirionedd i beidio ddefnyddio'r maint yr ydym newydd ei gyfrifo a byddwn yn gwneud pethau o'r dechrau. Felly, o gofio bod y fector r yn 9i minus 40j, o'r ochr hon yw 9 a'r ochr gyferbyniol yw 40. Ddim negatif 40, gan nad oes fath beth a hyd negyddol, felly mae'r ochr arall just yn 40 Newton.
Nawr, i weithio allan yr ongl theta, gobeithio bod ni'n ddigon medrus gyda trigonometreg gradd but y gau i nabod mae theta yw'r tangiad gwrthdro gyferbyn a chyfagos. Felly, 40 dros 9 yn ein hachos ni. Trwy roi hwn i mewn i cyfrifiannell, ni'n cael yr ongl theta i fod yn 77.32 gradd i 2 lledegol. Fel sy'n digwydd yn aml gyda'r cwestiwn hyn, nid yw'r arolwr yn nodi rhywfaint o gywirdeb o ran i sawl lledegol dylem gosod yn ateb, ond trwy disgwyl ar y cynllun marcio ac o wybod o brofiad, mae 2 lledegol fel arfer yn dewis da. Fodd bynnag, fe bach yn talgrynnu ateb i 1 lledegol o'n siŵr y byddwch yn iawn. Hoffa'r arolwr hefyd i ni nodi'r ongl neu'r cyfeiriad mewn ffordd fwy confensiynol. Mae'r hyn yr ydym wedi'i wneud hyd yn hyn i gyd yn gywir ac yn iawn ac mae'n debyg y byddwn yn cael pob un o'r 6 marc ar y pwynt hwn. Ond eglurder llwyr, dylwn nodi'r cyfeiriad fel mesuriad o droi gwrthglocwedd o'r uchel x positif. Felly yn yr achos hwnnw, oherwydd bod y fector 77.32 gradd yn glocwedd o'r uchelin x positif, yna gellid nodi'r cyfeiriad fel minus 77.32 gradd. Nodwch hefyd sut rydw i wedi newid fy ongl las i fod yn 7 yn pwyntio clocwedd. Felly, mae minus 77.32 gradd yn golygu clocwedd 77.32 gradd o'r uchelin x positif. Gallwn hefyd fesur yn wrthglocwedd o'r uchel x positif ac mae'r ongl hon yn amlwg yn 360 minus 77.32 gradd sy'n rhoi 282.68 gradd. Felly gallaf defnyddio naill neu'r llall o ddau ateb terfynol hynny fel mesur cyfeiriad y grym cydeffaith. A dyna ddiwedd y cwestiwn hwn, a dylem fod wedi cyflawni targed 6 marc yno. Gydewch chi nawr adolygu'r sgiliau craidd a ddefnyddir yn y cwestiwn hwn. Mae 6 marc yn swm eithaf hael o farciau. Oedd dim llawer o sgiliau'n gysylltiedig â'r cwestiwn hwn, ond os awn o'r cychwyn, oedd angen i ni wybod am fectorau. Oedd angen i ni ddeall beth yw grym cydeffaith fector, swm y fectorau oedd yn grymoedd yn yr achos hwn. Ac oedd angen i ni ddeall mater cydraniad cawtisaeth, sef sut yr ysgrifennwyd y fectorau fel rhywmaint I a rhywmaint J. Oedd angen i ni wneud cydran sylfaenol iawn o algebra. Hynny yw, ychwanegu'r fectorau, cymryd yr I a'r J's ar wahân. Dim byd fi hefiol ynglŷn â hynny. Oedd angen i ni weithio allan maint y fector grym cydeffaith, gwaith am ddefnyddio Pythagoras theorem sy'n beth eithaf sylfaenol. Ac i weithio allan cyfeiriad y fector gwnaeth am ddefnyddio trigonometreg sylfaenol a oedd yn cynnwys trionglau ongl sgwar. Yn fwy cyffredinol, os ydym yn cysylltu'r cwpl o bwyntiau olaf hynny, gwnaeth am ddefnyddio diagram. Mae mor hanfodol mewn cwestiynau mecanig i ddefnyddio diagram yma ac mae hyn mor bwysig i'w gofio. Peidiwch byth â cheisio gwneud cwestiynau heb dynnu diagram addys, oherwydd byddwch chi'n peryglu marciau, yn sicr ar y ran cyfeiriad. Bydd llawer o fyfyrwyr yn taflu marciau i ffwrdd gyda'r cyfeiriad os naw wnaethant dynnu diagram yma. O ran sgiliau a chysylltiadau ehangach ac o ran edrych ymlaen at unedau arall yn y cwrs, gan gynnwys uned 4 mathemateg, y 2 brif agwedd yw cyfansoddiad a datrysiad grymoedd. Oedd cyfansoddiad y grymoedd yma yn cynnwys adio'r grymoedd greiddiol, sef yr L, y M a'r N, lle gwelsom wedyn ei grym cydeffaith. Nid oedd datrys grymoedd yn y cwestiwn hon, felly roeddem ni ond am ddod o hyd i'r maint y cyfeiriad,
ond byddai cwestiynau eraill fel yn 1.4 yn cynnwys datrys grymoedd. Hefyd byddai'r math o gynhwysion rydyn ni wedi ei ddefnyddio yma yn dod yn berthnasol yn modelu, yn enwedig deddfau cyntaf ac ail ddeddfau Newton, lle mae'n rhaid i ni ystyried gweithredoedd sawl grym gwahanol. Yn ochr mathemateg fwy absolute pur y cwestiwn hwn, mae hefyd yn fater o fectorau Cartesaidd yn 2D ac eto yn nes ymlaen yn 3D, a sut i ddelio â'r rheini.